Eli sy'n ma, a siwr o fod chi wedi clico ar y fideo yma achos mae chi bach o'r winter blues. Ond, dwi yma I newid hwnna. Heddi dwi'n mynd I sôn am bach o tips a pethau ti'n gallu newid yn dy rŵtîn I wneud ti teimlo'n loads gwell. Ond, cyn I ni symud ymlaen, tanysgrifio i'r sianel yma fel bod chi'n gallu gweld loads mwy o fideos PopT a hoffi'r fideo I dangos bach o gariad. Nawr, fanta ni de! Wyt ti'n un o'r bobl yna sy'n cysgu yn lyflu a chi mor cymffi yn dy gwely a chi ddim eisiau deffro? A wedyn mae'r alarm yn mynd off. Amser I wynebu'r byd. A chi'n meddwl, sgwn I pwy sydd wedi postio neithiwr. Na I'm on scrolio am bi. 5 munud. Mi yna yn scrolio, a scrolio, a scrolio, a scrolio. Ac ar ôl y 5 munud o sgrolio, mae amser ti'n mynd, a chi'n sgrolio am 30 munud. Come on, chi gyd I wneud e. Fi'n gwybod fi wedi. So, yn lle wneud hwn, be am roed y ffôn ochr arall y stafell, cy pan mae'r cloch na'n canu yn y bore, mae'n rhaid I chi mynd allan o gwely, troi'r thing off. Bore da, byd! Woo! Ac yna, mae'n amser am boogie! Fi'n gwybod mae'n swnio'n bach yn ridiculous, ond mae wirioneddol yn helpu. Gwon, fi'n der o ti. Peth arall fi'n lico wneud ar ôl dansio neu gwrando I dy hoff gan yw I just eistedd am tymor bach a just darllen penod o dy hoff lyfr. A nawr, be am eich stafell? Wyt ti'n hapus gyda fe? Yn mwy specific, wyt ti'n hapus gyda dy ddillad? Felly, be am cael bach o clear out? A mynd trwy dy wardrobe, gweld beth I ddim yn wisgo ragor. Na, no way. Oof, dim diolch. Doi e mewn bag a rhoi ei siop Eli sen. Really, Eli? Ew. Falle bod rhywun mynd I really joio'r shirt granny na. No season Gucci. Os chi'n teimlo bach yn pants, dwi'n deitha ti nawr. Mae awyr iach. Mor bwerus. Tyrd allan, agor y drws na. A gwynto'r awyr iach. Mae'n beautiful fi'n deitha ti. A nawr, just cyn I fi mynd I gwely, dy fi diary bach fi'n sgwennu yn, dwi'n nodi lawr o leia 5 peth sydd wedi gwneud fi'n hapus yn y diwrnod. Nawr, di hwn ddim gorfod bod yn absolutely life-changing. Mae'n gallu bod rhywbeth fel nes I ffonio 9 heddi, neu oedd ffrind fi'n teimlo'n lawr, so wedes I jôc ac oedd hi'n hapus eto. Neu nes I mynd allan am wac heddi ac oedd o'n blymin lyflu. A wedyn, fi'n lico sgwennu am rhywbeth sydd falle ddim di mynd yn dda ar y ddiwrnod a be fi'n gallu neud y fory I wella hwn. Os chi ddim yn gallu newid e, gad e fod. Felly, diolch yn fawr iawn am wylio. Dwi'n gobeithio mae'r tips yma wedi helpu tyma bach. A cofio, chi ddim ar ben dy hun yn y strygl gaeaf yma. Siarad o rywun, sgwennu e lawr, canu mor uchel a chi'n gallu. Neu bynnag sy'n mynd I wneud chi'n hapus. Os mae'r tips yma wedi helpu chi, please rhowch sylwad isod, be oedd tip orau chi, a please hoffi'r fideo yma os chi wedi joio. A tanysgrifio. Fawr iawn. Rhaid weld chi y tro nesa. Hwyl!